ДахӀийла, марша догӀийла массо а. Дукий ма дуккха яра суна хьо гӀазанца, хӀун деш ву, хӀун деш ду вай? Марша вогӀийла, буьйсанна хуьлахь, Булат, Дела дӀа, селхана сомур дийнахь цхьацца видеош хьоьжуш, сих-сиха хьо дагавогӀуш Ӏарун со, цхьа говраш хьоьжуш. Дика Ӏаш ду, хӀума дац, шу муха Ӏаш ду, хьан могушалла муха ю, Ӏер-дахар муха ду, Булат? Дуккха дера кху чохь хилла со. Дика ву, дика ву. Далла бу хастам, тера ду. Далла бу хастам, дика ду-кх. Могуш-маьрша долуш. Сен хьан ялча вовшах кхетча Ӏаш ву. Арахула долу хӀума хӀоранна ший дан. Цхьа ца долуш ву. Оцу дуьхьа цо TikTok чу иштта канал, эфир хӀума ича дика хир дара аьлла, и цо ИбрахӀимс предложение йина. Оцу эфирш яхьаш, и хӀума дула ича, иштта оцу чохь висни, постоянно оцу чохь хуьлура со оцу эфир чохь кхик. Цхьана эфиршкахь, цхьана каналаш чу лазийта деш вацара со даима, и радио Маршо, я ИбрахӀим, иштта отдельно цхьа хьала теллалц иштта собар дай цу чохь ладугӀуш, наггахь вистхуьлуш, дукхах ладоьгӀуш Ӏаш. Да, йо, наггахь кху чу ваьлча, кхо-виъ саг бен кху чохь суна кара а ца вора, суна уже кху чохь хила а ца хуьлу моьттура. Оказывается, кху чохь хуьлуш хилла. Иштта хӀума ду, Булат. Селхана сомур дийнахь хьо дагайоьхуш Ӏийна со. Да, де догӀучохь. Делахь TikTok йиллина ду дика, массо а агӀора иштта каналаш йиллина. Ас даржо дезаш ма ду яра. Дала аьтту бойла. Доккхул ду иза. Марша вогӀийла, Булат. Иза хьуган бен бац, меттах баьлла-кх хьуна кхел, Булат. Нехан санна дуй? Бо, бо, и цхьа Руслан бохург хир ву аша вуьйцург тахана. Дийнахь чу ваьлла. Чу ма воллу, вистхуьлуш вара со цуьнга. Нийса оьзда доцу къамел дина и. И телхина адам ду, цуьнга хӀун эр ду. Цхьа вай ан виччахьана кхидӀа хӀума дац. Ший лазар ду кхин хӀоран. Мотт бийца ца хууш. Йистехь ладугӀуш Ӏар гӀоле ю. Самукъадаккха чу догӀуш ду моьттуш хир ву и. Дела ду хӀокху. Шаьш цхьанхьа чу боьлхуш. Шаьш цхьаъ волчу чу вогӀуш вуй, шайн окху чохь ларам бан безаш буй, ша мила волчу чу вахчий, ца хаьа те. Лерг лаьцна аракхуссур вуй, оьзда доцуш лелача. ХӀара телефон чухула чу ван хьошалгӀа вара, цхьа атта хета царна. Баьккха ду кхин. Сайн декъо чай кечдай, ас ладугӀуш Ӏийр ву со. Дала мукъ лахь, хезар ду вай, Булат, хазахийти хьо, хаза бан дича. Рамштайн, хьан аьтто балахь и дӀайилла хьайна. И, короче, 24:13 секунда дӀайолало, 14 секунда. Чекха вай тем 27:10 чекхйолу, ну, 3 минут. Иштта хан ю, и цхьа нах ца хуьлу, вай тӀом баьхкинера бохуш, эмаш дуьйцучунна. Доказательство ду-кх царна. Дац доцахь, хуш ду-кх шо, бабушка яц хабар дуьйцуш. Советник президента ю, плюс баллотироваться деш ю на президента. Бакъ эцу Кремле чохь дерг дуьйцуш, юха тешалла деш нах а бу. И вай тӀекхуьуш болу бераш дац, дӀагайтийта и дуй, и бакъдолу хӀума. Шаьш гӀазкхий бу-кх догӀуна дуьйцуш. Ма баккха боху шаьш, шайчара тӀом боккхуш бара цаьрца бохуш. Цундела яздина ма ду, и действительно честный адам хилла, Кавказский тӀом баьккхира вайца бохуш, дуьйцуш ма ю яздина. Сибрех дигара вай бохуш дац, дуьйцуш ма ю датский журналист ерг. Цундела тӀаккха кхинаш хьовсур бу, кхин дац хӀун олу те аьлла, Google чу. Дика материал ю хьуна нахана гайтийта дац. То массо а цхьа жагӀар бехвеш, жагӀар, жагӀар. Ас Ӏуттури бара, хӀара ду бара, цхьа ма ца бара, гӀаддайн положение яра-кх вай. Ле, пожизненно подписаться а дина, да, шуьнан кога кӀел догӀу тхо аьлла, хила дезаш дара вай. Ле, хӀан-хӀа, аьлла, хӀинццалц а иза тӀехула къахьега дӀабахана нах бу. ХӀун дийр ду тӀаккха аьлла, тӀедеанарг ловр ду-кх аьлла, дӀахӀиттинера-кх нах, кхин хӀума а дацара-кх. Ткъа буьйху хӀумаш яра-кх и гӀазкхий вайна юкъахь лелаш, вайна тӀаьхьа тӀом хилийта, царна гӀо деш, бахьанаш лелош, и балийта. Баьлча юха оправдать дан, шаьш оправдать бан гӀазкхий, царна гӀо деш вай юкъахь лелаш нохчий бара-кх, гуча болуш бу-кх уьш. Бу-кх цигахь дерг. Ролик дика хӀума ю хьуна и, доказать дан хьажал аьлла, цара шаьш дуьйцуш ду хӀара аьлла. Гайтийта бахьа иза. Вай цхьа отмазка еш санна хета царна. Меттах факт ю-кх шуна, налицо дуй. Оллера нахах ца теша шаьш, гӀазкхий ма теша шу. ЖовхӀарс, цхьана меттехь цӀа Ӏасанаш Ӏуьттур ю ца баьхна, Ӏасанаш цхьа кеманаш чу эгӀийтар ду ца баьхна, мел хӀу и бохучаьрга, уже и тӀом герга боьдучу хенахь, вай юхадовла йиш ю шуна, вай бал, вай чӀогӀа лазор ду шуна, вай Ӏовжор ду шуна, вай чӀогӀа, тӀом гӀазкхийн ницкъ чӀогӀа бу, вайга герз дац массо а агӀор, полный вперёд, къоман цхьана агӀор, оцу элчкара дуьйна дӀа КамАЗаш тӀехь самосвалаш чу хуьйсуш вахьа, массо а элчкара вахьа оьхуш, дийнахь, буса оцу совмин хьалха, реском хьалха, палаткаш тоьхна, зикарш деш, массо а агӀор, къам дукхох долу, къам дӀагулделла цига. Оцу къомо цхьа а ду задний яц, схьа чу бохуш бала. Оцу къомо боху, ала аша боху, даре дийр ду-кх ша, оцу къомо боху дина чекхваьлла кӀант ву ЖовхӀар. Ӏаса Ӏуттучо Ӏаса Ӏуьттира, дечка Ӏуттучо дечка Ӏуьттира, тӀулг тухучо тӀулг туьйра, топ, двухстволк тухучо двухстволк туьйра, разводной ключ царни. Цхьа автоматчики, шиъ разводной ключ, иза кхоъ ара волу, штурм йолуш хенахь, тӀехула йогӀу техника тӀера, пулемёт йоккхуш, яккхуш, йоккхуш. Шайн хиг дан а дира, и гӀазкхий, вай лазийнехь, Ӏовжийнехь, ара а кхиссира, ЖовхӀар шен са дӀа а делира, цу ЖовхӀарна ала хӀума дац царна дера. Де дерт ма дала, и 3 минут и видео со кху сайн канал чу кхуьссина, хьайна скачать а йи, кху канал чу хир ю кху. И хӀинца дуьйцучара уже и баккхийчара аьлла бохуш дерг дац, овздина тахана вара и гӀо чохь и накъост. Вовши TikTok чохь вара и, цо аьлла санна хьадуьйцуш вара кхидӀа, алейла ма эхь ца хеташ хилла вай. Цхьаболу нах вайна вара. Цо аьлла санна дуьйцуш дара, цо хӀума аьлла ма дац. Делан дуьхьа вара и, ахьа ма-аллара. Хеза ма ду суна, сайн лергаш царна ладоьгӀуш ву со. Иштта сайн бӀаьргаш цуьнга хьежа а вуьйш. Ша башкахь болнаш бац шуна, ша гунехь чохь болуш бац шуна. Армехь шуна иштта, шуна гина болу рота и бераш дац шуна. Шу ца дуьйцуш хӀума ца дитара. ХӀунда аьлча вайна тӀом хӀун ю ца хаьара, телевизор чохь бай, а иза стагана гина ду, генерал ма вай, хьалаван. По поводу тех разные гӀазкхаш, тӀемаш ца бохуш, меттигаш хилла ма яц и. Афганистанехь баьхна цара, кхечахьа Приднестровьехь, массо а меттехь баьхна-кх цара. Цуьнан дуккха хаьара, цундела вара и бохуш. Адамо хӀан-хӀа баьхча, а кхеча ша вацара юха вер волуш, юха вала ма ца ваьллий. Ну, адамех къахеташ вара кхидӀа дуй. Вара цуьнан дуккха баларш хир дуй. Вайна телевизор чохь дерг. Училище. Гинарг. Цуьнан най вугуш ма дарий дон. Га ма гинерий цуьнан. Цо училище яьккхина цара, ши академи ма яьккхинерий цо цигахь Москва. Заканчивал он две академии. Командующий дивизией стратегических бомбардировщиков. Представьте, ядерное оружие лелош йолу дивизия яц, цигахь служить йинарг, до Сибири он, потом Украина, Полтаве дина, потом Прибалтике он, последний уже Прибалтике вара иза командующий. Цигахь он, в Сибири вообще разложиться дина часть, аьлла, цига поднятие часть вахийтина, цигахь служить дина цо, стратегическая авиация яц именно. Афганистане дӀабахийтина болу авиация цига яхийтина ма хиллий, цига аьттехьа, они были там где-то Туркменехь ма дац, стратегическая авиация яц. Цигахь часть разложиться дина аьлла, цига вахийтина, нисбан дӀахӀиттабан дац строй, къаркъа буьйлуш полки геш хилла цара цигахь. Разложилась полностью часть. Шайн цӀе хьабаьхна, кхуза дӀабахийта, командировке бахийтина, Туркменехь хилла уьш дивизия. Кхин еха дивизия яц цуьнан йоцуш. Уьш меттабало вахийтина хилла и цигахь, он там был. Уьш меттабалийна цо цигахь, къаркъа буьйлуш, саса беш порядок навёл там. До этого в Полтаве он служил. Украине лаьтташ стратегическая авиация яц. Цигахь служил, а потом уже в Прибалтике он уже заканчивал службу. ХӀинца цхьаъ бен генерал вац вай хилла, ма-дарра аьлча. Оцу цо язъеш ду-кх дон, суна вуьшта хаьа, но тешалла деш бу гӀазкхий, цуьнан дуьхьал бевлла до того дукха генералаш бара аьлла. И шаьш хӀара санна цхьа къахьоьгур долуш, цхьа маьрса чу кхуьйсуш, эхь лаьттар болу генералаш буй, оцу цхьана генералина гӀазкхичохь вайна массарна а хаьа, моццул дукха бу. Дуьхьал бевлла цуьнан уьш дуй. Цо чот дӀа ца йина-кх церан цхьаьллиг цхьанна. Шен весехь болу нах буй. Цаьрца къамел хьаладайтина стаг вац и дон. Цо ролик хьабохучунна, цо муха обращаться деш ду цара. Цара муха цуьнга обращаться до. Гуш ду-кх, сайн юкъара хьавеана волу стаг вара-кх, дай. Лекца цара Ӏоттар йиш йолуш вацара-кх, хьо иштта вара или вуьшта вара или, хӀинца даже хилла а дац и тайпа. Ткъа вай шайгара придумать деш, цуьнан да доцург тӀекхийса гӀерта. Вайна тӀекхоссар санна ма ду и. Вай хьалха ваьккхина, наха къобалвина дика ду аьлла, да? Сайн юкъахь лелла вайна хаьаш ду дона. Хьалха ван гӀуллакх дац вайна хаьа, вай цара всё равно дуьтуш дац, а дитина а дац. ДӀахӀоьттина ма ду адам цига. Эггара ма дац иштта, шайна тӀе хӀумаш кхийса дац, бехк гунахь доцуш. Оккха гуш лаьттачохь гӀазкхий шаьш тешалла деш бу, бехке боцуш уьш, бойуш бу бохуш, кхечу къомах болу нахе дӀадуьйцуш бу. Беш, массара а ца дуьйцу цара, царна юкъара волу-кх цхьаъ олий, шиъ олий, кхоъ олий, доккха ма ду и тешаллаш дар. Суна атта хезна а дац, цхьаллиг цхьамма вай Сибрех дигара, наоборот, вай бехке деш бу, вай мотт буьйцуш болу наха, аша, церан бехк бацара бохуш бу. До Кавказский тӀом вайна тӀе базо гӀерташ бу, хӀокхара боху уьш бехке бацара. ХӀара хӀинца баьлла болу тӀом вайна тӀе берзо гӀерта, хӀокхара боху уьш бехке бац, бехк боцуш, харцонна царна тӀе харцо кхуьйсуш, язйина ду-кх цо, уьш бехке беш бойуш бу цара. ХӀунда бойуш бу? И догӀу тӀехьа лаьтташ болу генерал шайн копейка яккхархьама, шайн вай цӀий тӀехь дац, уьш царна ахча а хуьлу, царна погонаш а хуьлу, царна дон хьега а хуьлу, вайн ца ховга, иштта дӀайоьдуш хӀума ду-кх дон. Вай гуш лаьттачохь вайна тӀехь нехаш кхийса хилча ду, и так дон, тӀех дуьза, хӀинца дон, и капат деш, и тюрьма чу бехка нах болуш. Эцу исламизаци тӀегӀортина, эцу, и мила ву и Муса, хьалха-хьалха чу веанчу нах дац, суна и таг вовшах вацара, шу хьалхе вовшах цхьа дойуш нах ду-кх шу чохь. Суна цхьана зудчо, цхьа зуда яра-кх дукха хан йоццуш хилий, вендетта схьа хӀума аьллачу нахьа, бутос дац, ма луш дона, ду хьанегӀе зази да ма ву и боху, эцу хенахь бен суна хиъна дац цуьнан да вуй, хӀинца тӀаьхьа ду шуна. Цундела со хьатӀа цхьаьнгге иштта хӀума а ца олуш, делахь, уьш хьан нах вовшах бойуш бу со хӀинца чу веана, ца хаьаш долу хӀумаш хаьа ван бохуш. Ну, цо дуьйцучу нах цуьнга цкъа аьллера ас цуьнга хьалха-хьалха, цхьа секундашкахь, цо аьллачунах цецваьлла, иштта дацара и хӀума, цо и хӀунда аьлла а ца кхетта, цо и хабар хьовза а дина дӀадаьхьара. Юха цо догӀу шаьш жамаӀатехь долу ламазаш аьллачу нах хаза а хезна, унах цкъа хилла хӀума ма дац, хӀо дуьйцург дац аьлла, Эцца Ӏаттайра со, хӀунда аьлча вовшах довзуш ду моьттуш ву со. ТӀаккха юха элира цо, хӀара дӀадаккха ма гӀерташ, цкъа а гӀуллакх хир ма дац, дӀаса аьлла. Ойла еш ву со, да, ма дӀаяккхийча, цхьа а да ма вац, вай нахе ма-дарра хӀума дӀадуьйцуш ду-кх, дег дӀаолуш ду-кх, хӀара ду шуна аьлла. Шайн лаахь Ӏовша, шайн лаахь ма Ӏовша аьлла. Ну, дар ду-кх вайна аьлла, дуй? Вот правдивая история. ХӀара доцург харцдерг дуьйцуш ву, хӀинца хьан гуча а воху суна. Дан ма дацара цо дуьйцург. Вай цхьа а ма дӀаяккха гӀерташ дац, вай Сауди шайн йолччохь юьсур ю шен песок царний. Цхьа а ма дӀаяккха гӀерташ дац, дуй? Вай доцург, вай вайга дийцинарг нийса доцуш хилар, ма-дарра просто хӀума дӀаолуш ду-кх ша дерриге, кхин хӀума дац. ХӀинца кхетта-кх со, хьагайтинчу хенахь и ролик шина а и накъост дика вуьйш ца хилли. Чохь чу вале шен хабарш дуьйцуш хилла волчунна тера дарий, хӀунда аьлча тховна воккха боху, тховна воккха боху, Жовхарица хилла вуй, там цунна юххехь хилла вуй бохуш, да. ЛадугӀуш ма дуй, там, и, хоть юххехь ма ца хилий со, например, Жовхарна дукха берш кху чохь цхьа а цунах хетарехь хилла вац, хилла ша бохуш вац. Просто цуьнга ладугӀуш дара-кх, муха дара, хӀун дара, кхин минаш муха бара. Цхьацца дерг дуьйцура цо, бакъдерг дац. ХӀинца Гантемирова лаьцна бакъдерг дуьйцура цо. Мила ву иза? Мила ву иза? Яндарбиева лаьцна, да, он там был интриган был. Бусалба дин тӀе озийна кхари, он шен къаркъа молуш лелаш ма вури, важам там, писатель вуй там бохуш, да, драматург вуй, писатель вуй бохуш. А кхара подтянуть на это дело, он, ну, такой, хотел Джовхарна дӀаваьлча, шега и должность йитийта бохуш. ТӀаьхьаваьлла массаьрга а, чуть ли не на колени становился, выбораш ца еш, шега йитийла там, цхьаъ, хотя бы один срок витша бохуш. Лазить ма ду, это ладугӀург оццун дац, он характеристики к тому, тому давал там. Ер дарий, вож дарий, там, Джовхара сердиний, там, ну, мы слушали, да, цо цигахь боккъален, ну, цхьацца дерг бакъдерг олура цо, хӀинца нефтяной промышленность яц, нефть доккхуш буровики, допустим, яьккхина нефть, там, поставлять еш ю, на переработку нефть. Завод яц, иза там объединил, и продажу этих нефтепродуктов он в одни руки отдал, хила дезаш дацара иштта. Например, я там в этом вопросе я согласен. Нефть добывать деш, добытчики нефти, цаьрша отдельно шайн хила везаш вара хьаькам, нефть перерабатывать деча отдельно хила везаш вара саг цигахь лаьтташ. И духкуш дерг дац, и отдельно хила дезаш дара, чтобы не могли они там, мичахь нефть хьажа дац, проследить, чтобы можно было. Так, цу тӀехь вопрос тӀехь я, например, считал, что нийса боху цо, цу тӀехь нийса ву иза бохуш, хьан цунна нийса деш дуьйцура цо. Гантемирова ду хьан хӀоттийна, там, он на этом тоже там, аьллачу хенахь он там, да, сказал, да, иштта дара. О, это баьхнарг дац и меттехь. Цунна цхьа 100 тысяч нефтепродуктов тонн хезира суна, цунна геллера, до хозяйство городское, чтоб он содержал в нормальных условиях, шайн ахча дӀа а луш царна. Он, оказывается, не 100, а 200 тысяч хилла цигахь тонн нефтепродуктов получил Гантемиров, их продал, деньги конвертировал в доллар и ахча дӀа а ца луш нах держал там полгода. Кхано я гена даьлла доцучу нах возмущаться дан болабеллачу хенахь, а хӀун леладо, ахча дӀа хӀунда ца ло аьлча. Он сразу убежал. Иза бакъдерг дуьйцура цо там, цхьацца хӀумаш бакъдерг дуьйцура цо. А в конечном итоге оказалось, и жи дин чу дахьаш вай, кӀел хилла хвеш, получается. Царна юкъахь хилла хвеш, шай болх беш дац. Генара дуьйна да дац. С 88-го, 89-го, 90-го годов цхьаьна болх беш бу хӀорш, оказывается. Цхьана конторе болх беш. Гучудала доладелла, кхо гучувала ша волавелла, вай цуьнга бохуш хӀума дац, Ӏаттийча дац, воккха саг ву, да, хӀума дац, да, уже, цхьа галволуш хуьлу там бохуш, Ӏатташ дара вай садетташ. Суна ца хиъна яра метте, оцу меттехь. Прошу прощения, затянулись мои пару слов. Я там делал обращение кое-как. Конференция кхаьчча Астрахани. Проходил мимо там, и раз, пригласили его там. Да ма дац цигахь. Наш массо целенаправленно, бахьана ма бу цигахь. И палка его, яра удостоверение, хьалдолуш метте. Полковник юхатухуш. Вот поэтому чеченцы, нахчи, господа. Уьш ю окружить бина, уьш дӀа а бохуш. Майра царна чу а гӀерташ, мел кӀел удостоверенеш кхийдеш. ТӀаккха цхьана газетехь удостоверени гайтина, юха кхин газете удостоверени. Лега массо карман чохь удостоверени долуш хилла кхел тӀаккха, получается. Ша хӀун гайтина хууш. Маршалла ду шуьга. Бехк ма белла, Лёва. Лёва, хьуна цхьа хӀокху чохь болчарна, хьуна товш дерг дуьйцуш ца хилча, бакълуьйш ца хуьлу стаг. Ас суна иза, важа, ас хӀара бакъ важа ца бахьа хьуна. Давало, вицхан яйа ца лера суна, хьуна дегги, суна дегги. Хьо хьалатина бол къамел деш, хьан ладугӀуш, хьан тӀе хьуна, хӀума ца гӀара хьуна. Хьайн бала виънера эр ду хьуна, подтвердить дийр ду хьан бала беш хӀара тахана. Цигахь ирча дерг хӀун ду хаьий хьуна? И долу кхидолу къаьмнаш дац, например, французский пресса яра кхидолу. Путине хаьттинарг, Le Monde чуьра со хьажийра интернет чохь. Действительно, эцу французийн динахала цо цӀе дага ца йогӀу цуьнан. Уьш дог луш бу вайх. Оцо боху, нах бойуш ма ду боху, бехк гунахь доцуш, нах бойуш ду аша боху, наха оцу Путине. Хьо, тӀаккха тен тӀе доьзна ду, хьажа хӀинца ас ирча хӀун ду боху хаьий хьуна? Неужели хӀо накъостий дог ца лозу, оцу хӀуманна тӀехь бехке а дина? Вай, эцу исламистийн чохь волу. Оправдаться деш ма ву вай ша деш дерг нийса ду бохуш. Массо а бахьанаш хӀиттина цо, иштта и хилийта дац, и террор хилийта ша дуьйцург эцу гӀазкхаша. ТӀаккха хӀинца и хиллачул тӀаьхьа, хета ма везарий хӀара, Делахь, действительно, хӀара чӀогӀа балех даьлла вайна, хӀокху тӀехула, дуьне даже букъ тоьхна вайха, хила ца деза аьлла. А иза хӀинца хӀокху чу ваьллачу нах чу веана, дуьйцуш хезара суна цо, и дӀадаккха ца деза, цуьнан гӀуллакх хир дац, дӀаса бохуш. Просто цецваьллера къойн, Дела дӀалаца суна. Явно, чохь дийна ламаз, цхьа проблема яц. Хьалха хӀинца тӀаккха кхаба ас, хьай багахь, марха кхаба а, цхьа проблема яц. Ну, вай радикализм, ваххабизм, саудовский, вайн хӀун дан оьшуш ю, цхьанна агӀо вайца йогӀуш ца хилча. ХӀун дан езош ю вай тӀе а озийна, оцу тӀехь плюс вай доцча, цхьана нехан хӀума дуй, цу тӀехула вай дайийта, бехказа дохуш эцу тӀехь дайар. И тӀе озийнарш как раз уьш бу кху кхуьнца хиларш, конференцехь хиларш бу-кх, и тӀе озеш, чу озеш леларш бац. Кхуьнца Астраханехь хиларш ма вуй, мел верг ма вуй уьш цу юкъахь участвовать дина. Цхьаъ диний эхкхетнера оцу ваххабисташ. А эти остальные, они тут участвовали в этом деле. Диниев тоже участвовал. И ваххабист чу яхьаш вайна. Цига Астраханехь гӀо хилла, гегга конференцехь мел верг ву-кх уьш участвовать дина в этом деле. Яндарбиев, Подлогин, Сидигов вместе. И Подлогин Ӏаш ма ву, цига дӀадоладелла ма дуй, койнаш совсем хьадилла ма дуй. Закаев. Ветнера со Жовхарс. ЦӀа дуьйцуш хеза суна цо иза, хӀинца дӀадаьккхина цо иза. Жовхарс шаркъязо вахнера. Яра театральный артист яра мо ваша, хӀун шаркъязо вахачу яра. Я понимаю, там, Кадыров старшечун кӀел цхьа шаркъязде аьлла. Юха потом Масхадовс вахийтинера ша бохуш, шаркъязо. Уьш мел верг ву-кх цу меттехь, кто участвовал. Дела, бехк ца хилла хьуна цу Жовхаре, там, уьш мел верг юххе яа йиънарг лаьцна. Яра, яра. ХӀокхун ваший, хӀокхун, мел ву иза, племянник, уьш массо хилла хир хӀокхун. ДӀакего баьхчош, массо партеш растолкать бина, в любом случае, цхьаъ дойдёт до финиша, там, на уши присядем бохуш, болх беш хилла хир. Да. АтӀаш дара тхо, тӀе дела, цо воккха ву там, да, дийца, тхан чу вайча, дийца дуьйцича. Цхьацца информация всё равно проскакивала, там информация собирать еш, АтӀаш ма дара, вист хуьлуш ма вара чу вича. Уважение к нему проявляли. Да, ца теттан иза. Мела каса тут чу болх беш ву-кх. Йош чу бохка беза, йош атеисташ буй, йош ФСБ-н болх беш буй бохуш. Церан гӀазкхи хьесташ бу яра, там юха вай, получается, гӀазкхашна, как бы показывая, то ФСБ болх беш ду вай, потом гӀазкхашна дуьхьал дуй вай, гӀазкхи беза-безий, уьш дика буй. Ша дуьйцург, ну, там видно, там, гучубала болбелча, зашевелились, или ему что-то предложили там, одно из двух. ЦӀа ваха гӀерташ, лелаш, лоькуш, когаш хьоькхуш ву иза. Скорее всего, цӀа ваха гӀерташ, ваха гӀерташ хилар ву. Цо дуьйцург-м нич биъчо дуьйцур дац, ата йиш бу, ата лет. Тадахь Швеци, мел дукха пачхьалкх шу, царна тӀе лата еза Запад. Ша хӀаьта Запад ю. Царна Да, да, да. Дуй. Хьал дуьйцу цо, хӀинца, могуш воцуш хир ву, воккха ву, цунна цхьа вал деза. Ну, ца хаьа суна-м цхьа оправдание, цхьа хӀума хила ма дезий там, цо дуьйцуш дац, цхьа. Ша хьайгӀена хьадийцаш дац, и палса кегбеш. Ну, суна хьагуш суртахь цӀа ваха гӀерташ лелаш ву иза. Со цецвер вац, кхана цӀахь оказаться деш со. ЧГТРК Ӏахайна, цхьа боьха хӀума ю бохуш, дуьйцу цӀахь ца хиъча. Вай кхочахь цхьанна динан луьйш дац, ма-дарра дӀадуьйцуш ду-кх, ма дийца бий, хаза дийца, кхузахь дукха ма бу уьш чу лелхаш. Хаза дийций, ма дийций, кхочахь а тахана кхузахь целый день. Ша вара кхеза, селхана вуй, тахана вуй, там, ну, цо хаза дийца дезар бохуш, дика дерг ца йоху суна, гучуваьлча бохург ду кхузахь гуш бац. И ма дезий вай вовшах деттал дезий бохуш, вай вовшах деттал цхьа хӀума дан дезий вай бохуш. Шуна вуьйш хир ву-кх там, кху чохь цхьа двойной ши слово, шин дешан тире хӀоттийна цхьа ву кху чохь чуьйохуш. Тоже подозрительно ву суна кхаьчча иза. Мустафа, цкъа чу яьлла, TikTok чохь къамел динарг вуьйцу ахьа, ша ладоьгӀуш Ӏаш дуккха а дуьхьал вистхуьлуш ву цхьа. Цхьа вай вовшах И тоже, и кхинаг ву, и кхинаг ву. Иза ву тот, гучувелира в конце концов, там. Но кху чохь ву кхин цхьаъ кхузахь чу вехаш. И каждый раз он вай тхан вовшах кхеттан, я вай вовшах кхеттан, вовшах детталуш, хӀара дан дезий, там, хӀинца. Дац хӀинца митингаш еш. И митингаш а до хӀинца. Цхьа партия создать еза вай бохуш. ХӀу ша вуй, чу вен где-то цхьа ши бутт-м точно бу уьш. Суна хетарехь. Кху чу ваьлла. И с утра он там, большую там лекцию там. Чу ваьлла, къамел дала хӀума дацара. А из пустого в порожнее переливать еш. Цу чохь хилла гамагир он тоже получается, чу веана. А тӀе аьлча, а ца Ӏаш. ХӀаъ, цуьнга-м дукха ладуьйгӀира ас, хьо верхӀ красным, хьайн версия йийца, предложение йийца аьлча, ша иштта ца боху, иштта боху, боху, аккуратно дийзи, хаза Да, конечно, конечно, в итоге гучу ма велара, дин хьестеш Ӏаш ву хир там, проброс еш. Вывели его на чистую воду. Суна-м хӀумар ца хаьий бохуш. Тоже кху чу оьхуш вара иза, получается. Ну, здесь другой ник у него был. Я его по голосу вспомнил. Хенахь, и, короче, ваххабизм юкъаяьккхина цара, и султанат йохучу хенахь, и Османская империя йохучу хенахь, и дӀа а йоккхуш, ара юкъаяьккхина. Узлахь хӀинца цара юкъаяьккхина йолу ваххабизм хӀинццалц хьайогӀуш. ХӀинца упразднить еш ю-кх цара, умеренный йоккхуш дуй. До, масала, Зуда машен хаккхийта мегар юкъадоккхуш. Юха зуда ша Выборах участвовать, и там правительстве участвовать дайти, зудаш бохуш хӀумаш дац, дуьйцуш ду цара уьш. Юкъадохуш ду цара уьш. Зуда ша юха цхьа а воцуш, дӀасаьгӀа магарий, дӀаболуш бу-кх уьш, духовныйнаш бац, уьш юкъагӀуш бу-кх цара, даже духовная полиция юкъагӀуш ю. ХӀинца цара юкъаоьцуш дац, хӀинца кхин дӀагӀур ма бай уьш, цхьа программа ю-кх церан Vision 2030 аьлла. ТӀаккха хӀинца цара и фатхьиш далош, и дӀахӀоттийча, чу лелаче, дӀа ши денна дин дуьсур ду-кх, вуха ша юхабовлур бу, шайна пачхьалкхаш хьалха дац, цара царна цхьа иштта юкъаметтиг латто, цо цхьа дӀатеттина санна латтош нах бу уьш, вроде цара шаьш хьабоху, хӀинца умеренно юкъадоккхуш ду шаьш боху цара. Шайн тӀехь за руль и нах ца хуьлу. Цара махьрам воцуш ца мега аьллачу нах ца мегаш хуьлий, хӀинца цара махьрам воцуш мега аьллачу нах мегаш хуьлий. ТӀаккха дац царна тӀаьхьахӀиттина бохуш, адамо хабар дича, эцунах ца кхета со дуй. Муха дац? Деллаг бай ваша вайна хӀума хууш ма дац. Деллаг бай вай абсолютно хӀума дан ма дац. Даже 230 шо даьлча веана волу Бухари, цара бахара аьлча, цара магийтина аьлча, и мага а магийча хьадохуш ма ду вай дон. Молло хабар дуьйцу нах, хьанех дон, хьадис ду, бакъдолуш хьадис олий дан дӀагӀотта дон, цхьамма дийца нахе. Иштта ледеш хьадалош. ХӀинца дика ду, хотя бы ваша муна юхабовлуш бу-кх дон, вайна ор дӀабовлуш бу шайн пачхьалкхе. Ваша шаьш шайн юкъабовлуш бу-кх, Салманца юкъадогӀуш ду-кх уьш. Таханка дац, задний йогӀучух цара. Дукха чехка хьалхаьхкинера цара ваххабизм юкъа яьккхина. На, яц, хӀинца шаьш боху цара, юха шаьш, всё. Юхабовла безар бу кхойри. Тур тапча яьккхина лелаш берш буй чу лелаш. Юхабовла безар бу. И нохчий юкъара арабовлуш вуьш вообще ара ма бу чуьра. 100% бо шуна иза. Динчуьра нохчий арабовлахь, развалиться дин ду шуна иза. Дукха лаьтта лаьтта шуна иза. И они чувствуют, что лаьттара доций уже там и пытаются опередить события, да? Фетваш далийр ду шуна, новый фетваш далийр ду шуна. И магош хӀумаш дац, магийна дац бохуш долу хӀумаш дуй. Ну-ка, дӀа муха догӀур ца, сан Коран тӀехь. Иштта, тари иштта, хӀу иза, тафсираш нийса динера бохуш, цхьа палкегир бу цара. Но вайна оьшуш долу дин, вайца догӀуш дин дац и цхьана а вор. Нах лебеш дин ду иза. Это ж тоже и в худшем варианте идолопоклонничество ю-кх иза. Вайна метте Аллахо досийтам бохуш, вай лелаш дац, вай Дела ву, вайн гина вац, но я дерг кхоьллинарг и вуй вайн, мы чувствуем это, знаем, что цхьамма кхоьллинера. Яр планета, ша егга цхьана хӀумано создать йина лаьтташ ма ду, яр егга механизм, движение, это всё тут. Суна гуш суртахь. Яр Ӏалам дерг кхоьллинарг цхьа ву, но вайца связи ваьлла вац-кх иза. Вера ву цунах там, верим, что он есть. Что он создал, но ни с кем он на связь не выходил. Вайн посредник оьшуш бац, хӀара ваьттина хьай. Хьалаьттина Ӏуьйранна хьай Делиг. Делиг дегӀа мегар ду-кх. Делиг хастам бала цунна. Яр хьо дийна хилар. Аьтту бе аьлла, дегӀа йиш ю хьан любое время, ас корта бетта ца беш. Цигахь яздина дац, цхьа ламаз аьлла, яздина хьадайтина ду. Ламаз аьлла, цхьа дош дац, цигахь муха дан деза аьлла. Пхи фарз тӀедиллина ду, цу тӀехь яздина цхьа хӀума дац, представь, да, ши картина. Оьхуьг хӀинца вайна галактикаш юй хаьа, дуьненаш дуй хаьа, и Магомедана хууш хилий те, кхин галактикаш юй яц? Магомедана цхьа хӀума хууш ца, даже ло дуьллуш дуьйцу хууш хилла ца хилла цунна. Он не знал, что ло ду догӀу меттехь. Мороз йолуш меттигаш юй хууш яц цунна доцу. Кху чукча Ӏаш болу меттиг яц цигахь там. Якутчий, чукча Ӏаш болу меттиг там. 4 месяца ночь, 4 месяца день хиъна доцуш долу. Представь, дий цига. Аллахьан ца хиъна, не то что Мухьаммадан. Хьа, и Аллах волчу яра воьдучеран цхьана меттех Аллах хьадийца. Яхьара и волчу воьдучеран. А там здесь сотни миллион, цхьа муьлхачу галактикан уллехьа миллиард галактика. Шен цхьа. Рядом с какой галактикой он находится, иштта. Трон хилча, волавала меттиг дитташ долуш, хаза пруд, туба болуш, вонал хьийзаш болуш, цхьа обстановка хила еза цунна. И он все эти галактики проскочил, иштта. Чекхвуьйлуш, гина хила деза цунна мел долу. Вай проскочить дина ца Ӏаш, представь, дий, Бурак тӀе хиъна дӀаиккхина, Аляхси вахана. Цигахь и пайхамарш вовшах а тоьхна, цигахь ламарш а дина. Бурак тӀе хиъна, хьала ца вахана на седьмое небо. Юха гарт, юха веанчу хенахь, дӀасалелла и ламарш кӀезиг дойтуш, Муса пайхамар схьажал метте, 50 далур дац, вова, цул дика хууш хилла, цунна Аллахал дика хууш хилла, цунна хьала вай уменьшить дайта бохуш, цкъа хьала вахана уменьшить дай хьан вуша. ХӀун де, хӀун дира, иштта дера де, дукха далур дац цунна. Юха хьала вай кхин а дӀадахкийта бохуш, лела ма лели, юха спуститься динчу хенахь, мотт буй шен, хьалагӀаьттина, Бурак тӀе хиъна дӀавахана, бовха бара боху, ша ма бара ша гарт, хьавеанчу хенахь мотт бовха бара гарт. ХӀинца вайна хьагуш йолу галактикаш юй, допустим, мальцо небан относиться деш ю те, первым небо ял, а седьмое небо вана, вообще гена дӀавахана хила, или хьагуш йолу галактикаш к какому небу относятся? И суна ца хаьа, я там, я про это молчат там, получается. Но гена меттиг хилчун тера ду-кх иза. Мухьаммад пайхамар, цхьацца пророки, царна ламаш ма деш дӀа ма ваханий, дас, оцу. Вала цигахь его встречали там. Да. Цхьа галактики дӀавоьду кхо, вайн уллехь галактика Андромеда. ХӀокхул йоккха ю боху, допустим. Цигахь воккхахь вай галактикехь 400 миллиардов свет, а там триллион свет. Представьте, триллион свет, хӀара вай малхан гонахьа дуьнен чу хилча триллион свет юккъехь цхьа планеташ йолуш, адам хӀуъу хила йиш йолуш ма дай. ТӀаккха цигахь эвлаяаш бу те, бац те, цхьа муха адамаш дуй те цигахь? Магомедана хууш хилий те, или хӀокхара хӀара мел долу дуьне Магомед дуьхьа кхоьллина ду, бусалба дин. Цигахь динаш бусалба динаш ду те, кхин динаш ду те цигахь? Адам цига муха ду те, или я те, цара хӀара Магомед ву те лара везаш? Муха ду те церан? Даже лодуьллуш йолу меттигаш хиъна яц цунна, кхин хӀумаш дуьйцур дац вай тут. Магомед. Даже Ира воьдучун ган ца гина цунна догӀу. Я то ли день хила дезаш ду на Северном полюсе, там, я, но, или день должен быть, или ночь должна быть, кхечанхьа де долуш. Представь, де, картину. Цунна ца туьйранаш дуй там, это вот, туьйранаш ду цигахь, дегга дуй, это, цигари хьаэцна, жуьгташий туьйранаший, христианство туьйранаший, иштта ду цигахь дегга. Это ду. Седьмой век, я понимаю, девятый, 10-й, 15-й век дийца мегар ду. Но 16-й, 17-й векехь учёныш уже кхета буьйлабелла там, университеташ яккха йолийна. Ну, 21-й векехь туьйранаш дуьйцуш волу стаг, я не понимаю. Цунга ладугӀуш болу нах яц ца кхета. Эльбурак кийча, стигалш юьйцуш, когда дӀахьаьжча хьуна, учёныш мел долу доказать деш, цхьа а Эльбурак йоцуш стаг тӀема валлуш хилча, ракеташ дӀа а оьхуш, схьа а оьхуш. В 21-м веке рассказывать сказки. Вот и дин мел дика сказкаш бац. Ну, в 21-м веке и дин уже дӀадаьлла дезаш ма ду, мел мо бух сказкаш бу эцу динан. Всё уже, я понимаю, седьмой, вот 15-й векехь дӀагӀур дара и дин. Потому что туьйранаш ду уьш меллаш. Ну, 21-й векехь и дин дӀадаьлла дезаш, и долий лаьтта, ну, Бангладешехь и нах лело, там отсталый. Арахьаш бу нах, школаш яц. Пакистанехь, Афганистанехь денех подходит, но вай нохчийн къам цхьа къам хила цивилизованный. Дуьненан наукаш хӀумаш деша гӀерташ. ДӀадала гӀерташ делахь, вай эца юкъара арадовла деза. Но Бангладешехь беш бойр бац. Бовлийла а яц. До того нищете живут. Гуш ма бу. Но вай да гӀерташ делахь, там уже науки надо. Институташ, университет, заводаш, фабрикаш. Магомед, завод, фабрика. Цига хуьлийла ца хилла церан хи доцуш. Ему приходилось грабить, грабежами, разбоями заниматься. Но тахана вай и лелор ма дац. Вай хи жизнь. Цунах авторитет вина муха, жуьлгехь авторитет вина тхо цӀена нах ду бохуш. А кто у вас авторитет, а, Магомед? Шун дац цӀена боьхам, шух любой презирать дац бу. Делахь, цуьнан дуьхьа дуьне кхоьллина волчо хи ма кхойна хилла хьуна цуьнан, хи дуй и, и чӀогӀа кхойна хилла тхо цуьнан. Тем более, латта тӀе цхьаьна динчул вахьа вус бохуш, лата валар доцуш. Видимо, латта вахьа вучу мимо Меркурий, хир дац, там Марс уллехь царна хьавогӀу хир ву, Юпитер. Там муьлхачу расстояние хьавогӀуш волу те, латта тӀе дуй, вахьа вуш, улле дуй. Солнечная система хьавогӀу, юха дӀа а воьдуш, схьа а воьдуш. Какая ему необходимость, цхьа вахьа висса, хьала висса. Да. Вай къам цхьа туьйранаш дац дезаш. По ушам ехар дара дац. Мас хетар ду те. Рамштайн вуй чохь? ЛД хьо вуй чохь, Маршо? Делла лерина маршалла хуьлда, хезаш ву. ЛД и до цхьа, и цхьа немецкий салтий болуш цхьа видео ю-кх аса лохьа. Забыл делать его. Перекинуть тему. Другого устройства. Немцой болуш. Немцой офицерш болуш. Его тема на приём кио, чё? Спасите, помогите Богом, яц? Айга, айга, айца, арстеш, бухаш. Шариатчик. Ма дика бу ала. السلام عليكم. Кхин лакха ю маца. Ион, Арион, Арион. Демократы. Джазакалла. Мы меритократы. Карамел. Интересно. ХӀун оьшу хьуна? ХӀун оьшу? ХӀун оьшу хьуна? Вай гергарчу нахана гинти доӀа деш делаш вай, АллахӀ дуьхьа. Вай гергарчу нахана доӀа деш делаш гинти. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله، يا رب، يا الرحمن، يا الرحيم، يا المالك، يا القدوس. Къа ма тасса тхо, я АллахӀ, къинхетам бе, я Рабб, я Рабб, я АллахӀ. Дуьненахь, эхартахь сий де тхан, я АллахӀ. Хьайн муьтӀахь де тхо, я АллахӀ, я АллахӀ, тхан доьзалш, я АллахӀ, цхьаьнатоха. Шу кафирш ду шуна. Шу кафирш ду, шу муртадш ду. О, короче, Темишевс, короче, защита ислама, Астрахани, ша динарг Ӏабаца, темнице вахе, кхин шляпа кхоссина, призывать, джихаду гири он, дуке, я что. Да, да. Дика хан яра сан. Уьш сан год. Цхьа ахча хан яра вообще. Ахча хилла цхьа суна, цхьа шо дара. И шен йолу юьхь яц, и полностью хьайилликх, хӀинца делкъана дац, делкъана ша простой журналист вара, туда-сюда, хеташ там, я простой журналист, я пенсионер вара, уже под вечер хьош, эфире хьош, хьавош, хьавош, уже. Короче, всё, арихка, представь, миш хьош ду, защита ислама, да, всё, Запад кӀелвур ду вай. ЦӀа ваха кечвелла шуна, да. Или цӀа вур ву, или Ну, цкъа луш шинне агӀор хир ду, особо кхетар ду шу. Одно из двух. Или его списали, или его забирают домой. ЦӀа гӀур, ну, скорее всего. Очевидно. Уж кхуза полностью расчехлить, сразу домой вовди, уж сразу это, кога более, ну, и Германия вер давана ца гина ота. Мунадин, мунадин бохуш, къамелаш ден, дас. Мелори. Абу Кирилл, хӀинццалц и Темишев вуй, Надеюсь, дика ду. И цо и олуш долу, и хӀума цхьа забарен олуш ду, мехча Ӏаш варон со ша бусалба вуй, там, глубоко убеждён. Не, не, это правда, ЛД, это правда, он прав. ХӀинца кхета со, те, Кутаев вий, мел лелар, гуш ма ялна, цхьа компашка ю, гуш ма ю, мел лелаш. И церан вожакаш бац, ЛД. Хьо дуьнен тӀехь любой меттехь ду и исламский, церан вожакаш буй, цара санна, хьан ницци вахана, леопардовый шарф кхоьссина, шен винца йолуш, иштта исламисташ хуьлу уьш, кхетий? И руководящий церан хьалхабевллерш буй, даим иштта хуьлуш бу. Уьш дика-дикаче Ӏаш бу. Нахана ур чу бетташ дац. Уьш цхьаннех тешаш бац вообще, царна дац, просто иштта бу уьш, нах призывать беш, лелаш, болх беш бу уьш. Но и шаьш дикачу метте охьа а ховший, шайн винцо йо, шайн са а йо, ой, шайн полностью безбородый хуьлуш бу уьш иштта. Шайн белхалой бу-кх. Юха цо дуьйцург ца гира хьуна, церквехь цхьаьна, короче, литургия хӀун яьхна, дворянин хилла. Представь, цо йийцуш йолу хӀуманаш тахана вообще дац, закопать вина цо ша. Это, хӀара ма дац, йо, гучудаьккхина. И важа хӀуманаш гучудахьара, хӀара вообще дог оьккхур ма ду, дац, это. ХӀара хӀинца зобар дича. ХӀинца летний каникулаш йолуш ночной смена балха ву со, мел йолу эфираш пропускать йо, хӀинца в записи хьожур ву со. Цигахь, наверное, гуш хир ю-кх и видеош, тахана шу ладугӀу. Йонас, йо, цхьа точка мета, ас йо, и дур йо, мета. Интересно. Иштта хьал ду-кх вайгахь, дац? Кхарна дицдар дац, кхарна дагахь доцуш хийла хӀума дуй, хӀинца гучудаккха дезаш. Ду де, ду де. Ва, дицдар хир дуй, цхьадолу хӀумаш. Ош чӀогӀа паргӀат бевлла ма бара шен, паргӀат шен. Даккхий цӀахь ду бара. Вай ба ма бер, юьхьанца шаьш ду дац ца хуой, чӀагӀ тоьллийра-кх. Дац, балаза бисахь жоп дала дезар ду, ну, беллачул тӀаьхьа а дала дезар ду-кх церан жоп. Ша дуьне мел ду, да, цара цхьаъ ву. Один из других, а первый просто. Мы начали с него, потому что он организатор всего этого движения. Так, кхидӀа иштта подряд хир бу, дуккха бу. Важа ши братишка. Ши братишка, ну. Цхьаъ велла, велла аьлла дӀаверзийна, иза хьовсуш ду, велла, велла аьлла дӀаваьккхина. Мел чӀогӀа отвлекаться дира цо цу шиннех, да, машен ма хуьлу. Уьш, хӀорш Англияхь, Америкехь, Францияхь, Бельгияхь, Швецияхь, Австрияхь, Германияхь, цхьацца меттигашкахь шайн законна дац, муха меттахь бу хаьий шуна уьш Ӏаш? Курортный меттигаш яц, уьш болу меттахь. Курортный, уггар тоьлла меттахь. Турцияхь. ХӀорш Ӏаш ю-кх, представь, нохчийн цӀий тӀехь гӀарчӀ шайн состояние нажитый, шайн массо а пачхьалкхашкахь квартираш, цӀенош йолуш, дац? Хезаш дуй шу, дика ладогӀалаш? Шайн массо а пачхьалкхашкахь квартираш, цӀенош йолуш, дӀабаханча. Тап аьлла Ӏаш бу-кх. Болх хьабина, а нохчийн къам ма таханлера хьалатӀе а хӀоттийна. Гучуваьккхича дуьйцуш дерг ца го хьуна, делкъан журналист вара, хӀинца их защитить ца дац, со дӀадаьлла ду вайца дерг. Вай боху, нах юкъа ма ийзабе хӀинца, Темишев. ХӀара пока хьоьца ду. Вай боху, хьайн нах тӀе ма ийзабе хӀинца. Ну, уза мегар ду хьайн хича, Удугов уза мегар ду, Халимов ала мегар ду. Кхин бу-кх, хӀара шен кӀант хӀинца, хӀун план муха ю хьуна аьлча, и Арчи боху сан кӀант ву хӀокхуьнан. Иза хӀинца массо а наха юкъа кхиссина ма бай хӀокхуьнан. И Арчи бохуш волу кӀант до цӀа йолу аса Ӏедал юкъа кхосса гӀерташ вара, цуьнан барт ца хуьлуш, цӀа вахар пока гӀо ца хуьлуш Ӏаш ду хӀара зуда. Арчи хьуна кӀант ву вуй? Ву дера, дера ву. Дера ву. Дело. Цуьнах барт ца хуьлуш, я цуьнан должность там, да? Дуки, гӀехьа ма ву ца хаьара. Дела дац, цкъа вай дуьххьара цкъа цхьаммо цкъа СМС яийтира суна, Важа цхьа торчок яра, кху чу йогӀуш цхьа важа вара, иза ву, цхьа иза ву, шолгӀаниг хӀара ву. Уьш бойуш хир бу, в любом случае. ХӀинца пока шу боху, важа, главное, хьал вайца кху чохь хуьлуш хилларг, цхьаммо СМС яийтина, ты в курсе, что это её отец, что отец ваьлла кху? Да, курс, иштта ду, да, вай курс ду. Ас боху, хӀинца оцунна меттиг ца луш дац цара, иштта хьебелла бохуш ца бахара, хетара, дуки. Переговораш ю, кхин дӀайоьлхуш. ХӀумма шайн хууш дац, моьттуш хӀорш, шайн хьалха дуьйна да, массо а агӀор нах юкъа кхиссина, шайн дӀабан гӀерташ бу, бара хӀорш вай, шайн дагахь хета. Ассамблея народов Кавказа ю тахана Кутаевс возглавлять деш йолу. И Кутаев Европе сехьа ваккхо, цхьа ву главный хилла, начальник хилла. Хьан йо дуки? Шин цӀа дуьйцу, а хьан ваша ойла йи-кх ас, и реально хилчи цец, скорее всего, организатор. Ас запись яйта ю-кх хьуна, ас чу тосур ю-кх хьуна, къамел де. Шаьш хьадуьйцуш, шаьш. ХӀорш наха хӀумма дийца оьшуш доцу, шакхьа шаьш ма дийцина, ша дерриге дукхе хета. ХӀорш полностью шен дуьхьал вала таг вац аьлла, дӀахецна ма яра цара, кхетий хьо? Дукхе полностью цхьаннера деха беш боцуш дац. Беш боцу, буш дара, цхьанна деха беш боцу. Годами 20-30 лет цхьа хӀума таг олуш воцуш, шен луъург хьа а деш, хьай бохуш, ну, бохуш, раз, аьлла, короче, не думали, что иштта нах буьйр бу. Цара дукха ошибкаш довдитина хир ма дац. ДӀабаьккхина ког мини тӀе болуш ма бу, шаьш ваьккхина, да? Отступать дан ваьлча, цу тӀе болуш бу. Ва, меттиг яц, ва, меттиг яц, отступать мел ду вообще нахала болуш бу ша. Ца гон, хилларг тахана цхьана дийнахь. Вообще хӀума яц хьуна вай гучуяьккхина. Это вообще ничего. Полный джихад кхайкхи-кх цо тахана. В Европе, да, представь? Алло, нохчий, да, просто ойла йо. ХӀара 26 шарахь, 26 шарахь Запад победить де гӀерташ Ӏаш ву-кх, Ницце охьа а кхиъна дац, шен курорт еш, шен шляпа тӀе а кхуссий дац, иштта ара ву. Под зонтик охьа а хуьйшуш, шен рилсаш еш. Шен рилсаш еш, нагахь шен стабильно. А тут всё рушится, дукхе, это, Адам, всё рушится, вот, паника, да? Дика Ӏаш ма бара. Долу нохчийн къам хила деза дика Ӏаш, къоман дуьхьа араваьлла лелаш ву ша бохуш вац. ХӀара ша дика а Ӏаш, нохчийн къам хила а Ӏаш, эхь хетар ма ду, эхь ма юй цунна. Эхь йолуш, глубоко верующий волуш, къоман са а ца гатдеш хир ма вац и, вицвелла хир ву-кх просто, самаваккха веза. ГӀазкхашцани гуттара а гӀазкхашцани хила деза вай. И бохуш.